Li mis ut li ch'o. Xwulak xhoonalil xwotzb'al wi' chik jun li ch'ina seeraq' eerik'in. Li seeraq' a'in naxk'am chaq cho'q qe jun li ak' na'leb'. Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' naxwotz wi' chik eerik'in li k'anjel a'in kawresinb'il cho'q re laj k'utunel, cho'q re li tzolom, cho'q re li na'b'ej, cho'q re li yuwa'b'ej, cho'q reheb' li ralal xk'ajol, cho'q eere laa'ex chixjunilex re naq li seeraq' a'in ut ajwi' cheru naq li qaatinob'aal jwal loq' tz'aqal, wank tz'aqal xwankil. Jultikaq b'i' qe li aatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'utb'esink qe chiru li ruuchich'och'. Qak'ehaq b'i' qach'ool rab'inkil li k'anjel xkawresimank cho'q eere. Li xk'ab'a' li seeraq' a'in. Li mis ut li ch'o. Sa' jun kutan li mis aj yohonel kixchap jun li ch'o, yal yook xq'e xjach'inkil jo' wi' naxreqle sa' re. Xtitz'k li ch'o rik'in li yook chi b'aanuuk re. Kixye, Kanab' inhach'lenkil! Kanab' inhach'lenkil malaj wutz'lenkil re naq tinnaw ma laa'at inlooy malaj laa'at aj xik'anel we. Xna'leb'il. Junelik kawaq aach'ool sa' xtikib'ankil laab'aanuhem. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel a'in, xkawresi cho'q eere xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', xqak'e b'i reetal naq xkanab' jun li na'leb' cho'q qe. B'antiox eere. Sa' jun kutan yooqo wi' chi xwotzb'al eerik'in junaq li k'anjel. Aajel b'i' xb'eresi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ut li puktasib'aal a'in.